Ийэ тыла минньигэс, саха остуоруйата. Былыыр-былыр Нуоҕайаана диэн дьадаҥы дьахтар, Силлэй диэн бэрт күүстээх-уохтаах уол оҕолоох эбит. Бу уол кулубаҕа хамначчыттыыр, дьэ ол биир сарсыарда уола оһох таһыгар таҥна олордоҕуна ийэтэ этэр: «Тукаам, эн биһикки баайга үлэлээтибит да, үтүөнү көрбөтүбүт, атаҕастабылтан, батталтан куотумаары гынныбыт. Онон бэйэҥ үүтээн сыыһа оҥостон олоруоҕуҥ. Аны эн улааттыҥ, мас мастыыр, от оттуур киһи буоллуҥ» диир. «Ийэкээм, сөпкө эттиҥ, мин өр кэмҥэ санаабыт санаабын төлөрүттүм» диир. Инньэ дэһэн ийэтэ уолугар биир лэппиэскэни биэрэр: «Тоойуом, бу бүтэһигин бурдугун лэппиэскэлээтим, үлэҕин ортолоон иһэн өйүөҕүн сиэ, оттон этэҥҥэ олорор буоллахпытына, лэппиэскэҕиттэн мүөт сыта кэлиэ». Ийэм эрэйдээх миигин эрэ тоторо, хадаҕалыы сылдьаахтыыр, Силлэй уол сүгэтин ылан хара тыаҕа мас кэрдэ барар. Тоҥуу хаары кэһэн сылдьан, мас бөҕөнү охторон баччалыыр, оттон үлэтин ортолоон иһэн, олоро түһэн өйүөҕүн хостуур. Сэрэнэн мөһөөччүгүттэн лэппиэскэтин ылбыта, лэппиэскэтэ Тууга да суох эбит, уол хомойдо, пахай, албыннаабыт эбит. Оттон аччыга баһыйан, лэппиэскэтин ортотунан тосту туппута, мүөт дыргыл сыта муҥутугар саба оҕуста. Ой, ийэкээм, хаһан албыннаабыккын албынныам буоллаҕа, хаһан сымыйалаабыккын сымайалыам буоллаҕа. Оттон ийэкээм дии-дии сиэн кэбиһэр. Ити курдук норуот номоҕо мээнэҕэ эппэт: ийэ сырдык хараҕа, ийэ амарах санаата, ийэ итии таптала мүөттээҕэр минньигэс, күннээҕэр сылааска, көмүстээҕэр күндүлэр.